Du plus haut, de la plus haute des collines, perché sur son trône avec sa couronne vissée sur la tête, un lion commandait tout le monde tout le temps. Il se faisait appeler trop puissant. Dès qu'il voulait quelque chose, ou même s'il ne voulait rien, il prenait sa plus grosse voix et hurlait « Lavez-moi les pattes, brossez ma crinière, j'ai faim, trouvez-moi une cuisse de gazelle, à boire !» Puis pendant la digestion « Je m'ennuie, amusez-moi, j'ai froid, donnez-moi mes habits, admirez-moi, grattez-moi les fesses !» Sans oublier les petits encouragements. « Et que ça saute, mieux que ça, vous êtes nuls, c'est pas trop tôt. » Désordre, encore désordre, toujours désordre, de jour comme de nuit, trop puissant ne savait rien faire d'autre que donner des ordres. Un jour, la pigeonne, ou plutôt bonne à rien, comme l'appelle trop puissant, en a assez. Fatiguée d'obéir, elle part s'installer en bas sur la plage. Le lion grogne. Elle reviendra. Elle a bien trop besoin de moi. Mais les semaines passent et bonne à rien ne revient pas. Un autre jour, le mouton, ou plutôt petit tas de crottes, comme l'appelle trop puissant, en a assez. Fatigué d'obéir, il part à son tour. Le lion maugré. Il reviendra. Mes rugissements vont lui manquer. Les semaines passent et petit tas de crottes ne revient pas. Le mouton a rejoint la pigeonne sur la plage. Il lui dit « Bonjour, je m'installe ici. Apporte-moi une chaise longue. »« Mais tu te crois le lion ?» répond la pigeonne. « Oh, pardon, je ne sais pas ce qui m'a pris. Toutes mes excuses. » Belle le mouton. Quelques jours plus tard, le chien, ou plutôt sac de bave, comme l'appelle trop puissant, en a assez. Fatigué d'obéir, il part lui aussi. Le lion lui crie « Tu reviendras, tu ne peux pas vivre sans moi. Et qui va te lancer la baballe ?» Sans même le regarder, le chien poursuit son chemin. Le chien a rejoint la pigeonne et le mouton. Il leur annonce « Bonjour, je m'installe ici. J'espère que ma niche est prête. »« Mais tu te crois le lion ?» lui répond le mouton. « Oui, pardon, non, surtout pas, » bredouille le chien. Les semaines passent et sac de bave ne revient pas. Vient le jour où la mule, ou plutôt bourrique, comme l'appelle trop puissant, en a assez. Fatiguée d'obéir, elle part sans se retourner. Le lion grommelle. « Ils vont revenir. Ces incapables ne savent rien faire tout seuls. » Mais au fond de lui, trop puissant commence à s'inquiéter. Bonne à rien n'est plus là pour l'éventer pendant sa royale sieste. Petit tas de crottes n'est plus là pour tricoter son royal costume. Sac de bave n'est plus là pour préparer son royal repas. Bourrique n'est plus là pour promener son royal derrière. Tant pis, je les remplacerai. La mule a rejoint la pigeonne, le mouton et le chien. « Bonjour, je m'installe ici. Apportez-moi de quoi brouter. »« Mais tu te crois le lion ?» lui rétorque le chien. Oh, « Zut, c'est vrai, j'ai voulu faire ma chef. Navré, regrette la mule. Les semaines passent et naturellement, Bourrique ne revient pas. Enfin libre, loin des lois du lion, la pigeonne, le mouton, le chien et la mule savourent ensemble une nouvelle vie douce et paisible. Pendant ce temps, Trop puissant assiste au départ de tous ses meilleurs éléments.
Pauvre Tache, la vache. Tête d'œuf, la poule. Puis du bec, l'autruche. Nez qui pendouille, l'éléphant. Cucu la praline, le singe. Salsifleur, le serpent. Grande asperge, la girafe. Pleurnichard, le crocodile. Et slip à rayures, le zèbre. Ah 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 ah. Demain vous reviendrez tous. Je suis bien trop important pour vous. Mais bon à rien, petit tas de crottes, sacs de bave et bourriques ne sont jamais revenus. Pauvre Tache, tête d'œuf et puis du bec non plus d'ailleurs. Pas plus que Nez qui pendouille, que la praline ou salsifleur. Ni grande asperge, ni pleurnichard, ni slip à rayures. Personne n'est revenu. Trop puissant se retrouve seul. De toutes ses forces, il rugit. « Revenez ici, tout de suite !» La colline est déserte. Il n'y a plus personne pour répondre à ses ordres. Alors, il décide de descendre de ses hauteurs. Sur la plage, il retrouve bien vite ses sujets en train de se prélasser. Il sourit et pense tout haut. Elle sera parfaite, cette plage, avec mon trône, ma baignoire et tous ces idiots qui s'occupent de moi. Il s'approche d'eux et leur dit « Ah, vous êtes là, vous ne m'entendiez pas? Allez me chercher mon trône, préparez mon pique-nique, installez un parasol et tartinez mon corps de crème à bronzer, maniez-vous !» Les animaux surpris se regardent un instant, puis s'exclament d'une seule voix. « Tu te crois le lion ?» Après une courte hésitation, Trop puissant lève les yeux au ciel et s'écrie « Mais enfin, bien sûr, regardez-moi, la crinière, les rugissements, vous voyez bien que je suis le lion !» Le mouton lui répond « Non, tu n'es pas le lion. Le lion, il est en haut de la colline. Tu peux y retourner si tu veux. » Et c'est ainsi que finit l'histoire. Tu te crois le lion, chez Didier Jeunesse.